Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tag nrho rau ib tsoom kwv tij sawv daws nej txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no uas nej tau los koom nrog rau kuv peb txoj kev tham dab neeg sab sij huam kwv huam los yog neej neeg xwm txheej. Mas zaj hnub no uas kuv yuav muab coj los tham, tej zaum nws yuav yog ib zaj xwm txheej uas nws tau tshwm sim yav tag dhau los. Kuj yog kuv hnov los ntawm ib tug txiv ntxawm uas nws muab tham rau kuv, es hnub no ces kuv muab tham tso rau saum huab saum cua saum no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb tau mloog laug lub caij nyoog ua kev lom zem ua si xwb. Mas tej yam zoo li no los kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li na thiaj nws thiaj li muaj tej xwm txheej no. Kuv tsuas hnov tus txiv ntxawm no tham, ces kuv muab tham tso rau no rau peb mloog, rau nej tsoom kwv tij sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, nej cov paub tab nej ho tuaj mloog thiab seb yog vim li cas thiab muaj teeb meem li cas ho muaj tej yam zoo li no. Es ces kuv muab tham li nram qab no rau peb mloog. Thaum ub peb tseem nyob rau yav toj siab uas yog nyob puab rau sab ciam teb Nplog ntawd, mas hav zoov yeej tseem loj heev li. Thaum ntawd los kuv lub hnub nyoog yeej tseem yau, tej zaum tsuas muaj li ntawm 4 mus txog rau 5 xyoos xwb na. Peb tsev neeg los kuj yog tseem coob kawg nkaus li thiab. Ces muaj ib hmo peb tseem coob coob ua si hauv peb lub tsev, kuv los yeej muaj cov muam yau cov muam hlob tab sis yeej hlob tsis ntau ntawm kuv thiab. Cov muaj li 7 8 xyoo 10 xyoo, ib co ho muaj li 2 xyoos 3 xyoos ntawd, mas peb yeej tseem coob nyob ua ke. Ces hmo ntawd peb txawm ua si hauv peb lub tsev mas peb pheej khiav tom qhov cub no mus rau tom txaj, mas yog lub txaj qhua na. Peb ho khiav tom lub txaj qhua rov qab los rau ntawm qhov cub, mas peb yeej khiav ua vij ua voog li ntawd. Peb yeej muaj li tsib rau leej peb yeej khiav ua ntawd, mas niam thiab txiv nkawd yeej cem cem peb tias kom txhob muaj plhus tsam ib ntsis ntog rau qhov twg. Tab sis peb los yeej tsis mloog thiab. Tej thaum mas peb tseem kuj khiav mus rau nraum zoov peb mam rov qab khiav los. Ces peb txawm sib caum sib caum li ntawd muaj li ntawm 7 8 nas this mus txog rau 10 nas this. Thaum no mas twb lig tsawv li ntawm 7 moos tawm, twb ze mus rau 8 moos ntawd lawm na. Lub sij hawm thaum no los peb tsuas yog tseem teev tawm tej teeb uas roj av roj npua xwb. Ces nyob ze ze kiag rau ntawm peb lub uas txaj qhua ntawd ces txawm ua ib qho chaw ntsia ib daim me nyuam txiag luaj li ob xib no rau pem phab ntsa ces txawm muab lub teeb tso rau pem. Ua cas peb khiav khiav li ntawd ib pliag ces zaum no kuv tseem poob qab zog. Thaum kuv khiav mus txog ntua tom tag uas nyob ncaj lub xawm kab los mus xwb ces cov hlob thiab cov yau lawv twb ho khiav los mus dhau ntawm kuv rov qab rau tom qhov cub no lawm. Tab sis peb ua si mas yuav tsum khiav rov qab kom txog tom lub txaj qhua mam li khiav los no na. Thaum peb mus txog tod los tsis yog hais tias peb cia li mus txog ntawm lub txaj qhua xwb, khiav los peb kuj khiav mus rau saum lub txaj nce mus rau saum lub txaj qhua peb mam li los. Ces zaum ntawd ua cas kuv nce mus txog ntua saum lub txaj qhua mas peb cov tsev thaum ntawd los yeej tseem phem heev. Tej chav tseem xov nruab, tej chav kuj tseem xov uas tej txiag thwj suab dog dig. Tsis tas li ntawd los tej chav nws kuj tseem xov tej txiag uas yog peb muab phua es lam xuas tej piab, tej tws tws dog dig kom sib ev tau peb lam muab ev los xov tsev xwb. Mas muaj tej chav muaj tej lub qhov tsev mas yeej tseem loj heev, haum nkaus li tus txiv neej yawg, ib tug txiv neej yawg sab tes cev mus sab nraud thiab na. Ces ua cas npaj ntawd kuv khiav mus txog ntua rau ntawd lub txaj qhua ces peb txaj qhua ho khoob lub qhov tsev loj tsawv, yeej haum nkaus li sab tes me nyuam yaus cev mus sab nraud ntag. Ua cas kuv ntsia kiag ntawm lub qhov tsev ntawd ua cas muaj ib sab tes me me ho liab ploog cev sab nraud tuaj. Kuv thiaj ntsia kiag saum toj no ua cas pom ib lub qhov muag liab ploog, ho ib co kaus hniav kuj liab ploog, cov pos hniav liab ploog, tej dev ncauj tej liab ploog, tseem xauj xauj thiab ntsia ntsia zoo nkaus cav luag luag rau kuv thiab. Thaum no mas kuv yeej ntshai heev ces kuv cia li qw tawg ntho hais tias ib tug dab tsi nyob ntawd xauj xauj kuv no ces kuv cia li tso sas ntws rov qab los rau tom qhov cub tom no. Kuv cia khiav kiag los rau ntawm kuv niam xub ntiag ces kuv niam thiaj tias leej twg thiab dab tsi no ces thaum ntawd mas kuv yeej quaj zaws lawm xwb. Ces kuv niam thiaj tias ib tug dab tsi nyob tod, mas lub qhov muag liab liab thiab sab tes liab liab, pom cov kaus hniav liab liab mas xauj xauj luag luag rau kuv. Thaum no ces kuv txiv mam nkaus hlo ib teg tsau mus xauj kiag yeej tsis pom dab tsi li lawm. Kuv txiv thiaj li nthe cov tij laug tias kom mus xauj sab nraum zoov seb ib tsam yog muaj neeg tuaj no na. Tab sis thaum ntawd ces cov tij laug lawv mus xauj los yeej tsis pom dab tsi li. Ces kuv txiv tsuas tias tej zaum yog muaj neeg tuaj xauj nej ua si xwb, nej qw qw li ntawd ces ntshe tej zaum muaj neeg tuaj xauj xwb. Lawv yeej tsis quav ntsej thiab tsis saib tsis nyob li no, nrhiav neeb nrhiav yaig thiab na. Twb los mus rau tom qab tau muaj li ntawm ob lub xyoos los yog peb lub xyoos lawm, ces txawm muaj ib tug pog laus nyob rau peb zos na xiam, mas lub caij thaum ntawd cov tib neeg xiam mas lawv yeej tseem tua nyuj coob heev. Lawv yeej tseem tua txog li ntawm rau xya tus nyuj li. Ces peb lub zos mus pem peb txoj kev pem no mus rau nram qab zog uas mus yog yuav mus rau nram peb daim teb ces txawm nqis kiag rau peb lub qab tsev ntawd dua nram qab zog, lem tsawv sab xis dua sab tid lawm. Kiag nram qhov uas kawg nkaus nram qab zog ntawd ces txawm muaj ib lub zeeg tiaj ces lawv txawm coj tus pog laus no coj mus tswm tshav rau nrad. Lawv twb tswm tshav dhau li ntawm rau hnub los yog xya hnub lawm na, ces teb chaws ntawd twb ib nyuag phob zog lawm. Peb mam li ho mus ua teb. Hnub ntawd ces xyov yog ua cas kuv ib tug tij laug hlob nws ho tsis mus. Thaum peb mus ua teb uas peb rov qab los ntawd twb tav tau thaj tsam li ntawm 5 moos rau 5 moos tawm me ntsis. Ces peb mam los txog rau ntawm qhov chaw uas lawv tswm tshav tus pog laus uas tau xiam yav tag los ntawd lawm. Ua cas kuv ntsia tej tsog nyuj mas cov nyuj tseem khi pawg lug xwb. Thaum tus pog laus no tswm tshav los kuv yeej tsis mus xauj na, tab sis kuv ntsia ua cas tej tsog nyuj mas cov nyuj tseem nyob pawg lug. Ho qeej nruas mas lawv yeej tseem ntaus, lub nruas yeej tseem dai, cov neeg los yeej tseem nyob npleeb tias li, yeej tsis pom kuv tus tij laug nyob ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los yeej tseem pom tus neeg uas tuag ntawd yeej tseem dai ncuv saum, pw thib tus tas nqa saum tus neeg. Thaum no ces kuv ntshai tsawv ces kuv tseem hu loo kuv niam ntej, ces peb txawm los ceev nrooj txog pem tsev no. Ua cas ho pom kuv tus tij laug nyob hauv tsev tab tom pw pub qaib pub npua. Ces kuv thiaj nug kuv tus tij laug tias ua cas kuv twb pom koj nyob nrad ne, cas koj ho los txog qhov no? Tij laug tias a, kuv yeej nyob pem tsev no, koj pom qhov twg? Ces kuv txawm hais rau kuv niam tias es peb los nrad nej puas pom dab tsi? Thaum no mas kuv yeej muaj hnub nyoog li ntawm rau xya xyoo lawm na, kuv yeej paub tab tsawv lawm. Ces kuv niam tias es pom dab tsi? Kuv tias ub, puas tas peb los txog nram qhov uas lawv tswm tshav tus pog laus hnub tuag nrad mas kuv pom cov nyuj tseem nyob tas lawm thiab tus neeg tuag tseem nyob nrad ho lawv tseem ntaus ntaus nruas, tshuab tshuab qeej ho neeg tseem nyob coob coob lawm, lawv twb pom tij laug nyob nrad, ua cas peb txog qhov no tij laug ho nyob qhov no? Ces leej niam txawm tias ua, koj ntsuam dag me nyuam yaus no cas txawj dag luaj li ne. Thaum no ces tus txiv ntxawm no yeej tias, kuv yeej tias tiag tiag li hos, kuv yeej pom tiag tiag li. Thaum no ces kuv txiv thiaj li mam khiav ceev nrooj rov qab mus txog nrad, ho qhuav qhawv xwb tsis muaj dab tsi li. Ces thaum no lawv mam li hais tias ub, tej zaum yog tus me nyuam no tej zaum yog plig tsis puab cev lawm, mas tej zaum thiaj pom tej yam txawv txawv zoo li no. Ces thaum no lawv thiaj li mam nrhiav neeb nrhiav tshuaj, lawv thiaj li mam ua neeb ib thaj neeb saib kuv tag, lawv thiaj li ua ib thaj neeb uas nim no kho kuv. Ces los mus rau tom qab no kuv kuj tsis pom dab tsi lawm thiab. Twb ho ntev los mus tau muaj li ntawm xya yim lub xyoo tom qab, thaum no mas kuv twb loj muaj li ntawm 14 15 xyoos lawm na, mas kuv twb txawj mus tua nas tua noog lawm. Ces muaj ib hmo ntawd ces peb cov kwv tij sawv daws peb tseem yuav tau muaj li ntawm xya yim leej. Thaum no mas peb yeej tseem xov vas, peb yeej tseem mus xov vaj rau tej uas nim no txhab pob kws tej koob nplej tej ntaus nas heev. Ces tav tau lub caij uas 11 hlis ntuj mus rau 12 hlis ntawd tab tom sawv daws muab cov nplej nruas coj los ua koob nplej, coj los ua nim no lus nplej. Lub sij hawm ntawd mas peb tseem yog nruam nplej coj los ua lus xwb. Ces lawv txawm muaj ib daim teb mas nas coob heev li, los noj lawv cov nplej saum lus ces peb txawm sib yaum tau muaj li ntawm rau xya leej, peb txawm mus xov vaj rau lub lus nplej ntawd. Peb yuav maj npaj ntaus cov nas ntawd no na. Ua cas peb nyob nyob peb xov tau vaj ces peb nyob nyob ces lub sij hawm thaum ntawd mas thaum ntawd mas luag tej laus hais tias dab noj hli no na, tab sis yus los kuj tsis paub. Ces ua cas lub hli cia li dub tag nrho ib sab tshuav ib qho me me luaj li rab liag xwb ces thaum no mas cov laus lawv tias dab noj hli ces lawv pheej tseem tuaj phom rau saum lub hli na. Ces thaum no ces peb nyob tom teb ces lawv kuj tua muaj li ntawm xya yim zag phom rau saum lub hli tag, ib nyuag chim zog ntev tsawv ces lub hli kuj rov qab kaj zus kaj zus, ces yeej qaim hli nrig xwb. Ua cas peb ntsia ua cas txawm hnov ib lub suab hu hu zoo li yog hu peb hais tias, lawv, los mus tsev ub. Pheej hu hu li no puag tim ncauj ke tuaj. Ces peb mloog cas ho tuaj tsis txog thiab, ces kuj rov qab kuj ntsiag lawm thiab. Ces hmo ntawd peb kuj mus ntaus nas ib leeg tau muaj li ntawm xya yim tus 10 tus nas thiab. Thaum lub ntuj uas kaj ntug txoog uas twb pom kev huv kiag ntawd ces peb twb npaj sawv sim yuav los tsev no. Ua cas ntawm peb nyob ntawd ces txawm ua ib lub vos hav ntab tuaj rau sab tim no, ho sab tid ces yeej ua ib lub vos hav ntab sab tid, txoj kev mas yeej pom tib txoj kev dawb paug. Lub sij hawm ntawd los yeej tsis muaj ntuj nag li lawm ces tej pluas plav los yeej dawb paug xwb. Ua cas peb tseem ntsia kiag rau sab hav sab tid uas txoj ntawd txoj kev no ua cas muaj ib tug poj niam Hmoob hnav ib ce khaub ncaws Hmoob, nws yeej taug kev sawv sim yam li yog nws mus dab tsi los los yog nws sawv ntxov tuaj dab tsi nws rov qab mus tsev ntag. Ces lawv kuj hu hu, peb kuj hu hu kom tos tab sis kuj ho tsis tos peb thiab kuj ho tsis tuaj tig tuaj ntsia peb li. Cia li maub ceev nrooj, maub sim sawv sim los mus tsev lawm. Ua cas thaum peb los txog rau ntawm ntu kev uas peb pom tus poj niam Hmoob ntawd, ho tsis pom ib tug neeg khau poj niam li, tsuas yog pom peb cov neeg khau uas hnub ntawd peb tuaj nag hmo uas peb tuaj mus ntaus nas ntawd lawm xwb. Peb thiaj los txog tom zos no ces muaj ob tug tij laug uas yog cov loj zog, twb muaj li ntawm 20 xyoo zaj ntawd thiaj mam los nug hais tias, ua puas muaj neeg tuaj tod los lawv tus twg tus yeej tsis paub hais tias xyov muaj los tsis muaj li thiab. Mas tej yam zoo li no kuv los kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas, thaum yus yau yus ho pom tej xwm txheej txawv txawv zoo li no. Ces kuv lam muab tham li no rau peb mloog xwb, es tsoom kwv tij neej neej tsa sawv daws nco qab ntsoov peb tuaj saum huab saum cua saum no, peb tsuas yog tuaj mloog txoj kev lom zem, laug lub caij nyoog ua si xwb. Es ua tsaug ntau rau nej lub caij lub nyoog uas nej tau tuaj koom nrog rau kuv. Zoo siab, nyob nyob seb kuv ho puas npaj tau tej zaj zoo li cas, kuv ho mam muab tham txuas ntxiv rau peb mloog txuas ntxiv lawm yav tom ntej xwb. Es ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm no.